Witajcie w kolejnej recenzji SmartMe. Dzisiaj mamy dla Was recenzję kamery Netatmo Welcome. To, o czym Wam opowiemy, to jest jej nietypowy wygląd, co już się od razu rzuca w oczy. To, co możecie zobaczyć w samej aplikacji oraz jej wykrywanie twarzy, które jest na naprawdę wysokim poziomie, HomeKit Secure Video i podsumowanie. Zapraszam do recenzji. Zacznijmy od wyglądu. Jak sami widzicie, kamera wygląda nietypowo. Ma kształt cylindryczny, jest wykonana z plastiku oraz aluminium. Kolor taki złoty, z czarnym panelem przez środek, gdzie na samej górze mamy kamerę. To jest Full HD, czyli 1080p. Z drugiej strony możemy sobie znaleźć slot na kartę SD, którą dostajemy w zestawie, ładowanie poprzez mikro USB i miejsce na kabel ethernetowy, jeżeli będziecie chcieli ją podpiąć po kablu, albo może tak samo kamera działa po Wi-Fi. To, co tutaj mamy na samym dole, to jest znaczek HomeKitu, czyli możecie bez problemu dodać kamerę do Waszej aplikacji Dom. Więc czy ona się podoba, czy nie, to już jest kwestia gustu i tego, czy pasuje Wam do mieszkania. Na pewno rzuci się trochę w oczy złodziejowi, jeżeli wejdzie, aczkolwiek mi się naprawdę podoba. Przejdźmy teraz do aplikacji. Po Waszej prawej stronie możecie zobaczyć to, co ja na komórce w tym momencie. Więc tak, na samej górze pokazuje się nikogo ostatnio nie dostrzeżono. To znaczy, że kamera w tym momencie uznaje, że nie widziała żadnych znajomych jej twarzy przez kilka godzin i jesteśmy poza domem. Więc łączy wszystkie tryby poza domem, o których Wam opowiem za chwilę. Zjeżdżając w dół mamy dostęp do podglądu naszej kamery, czyli widzimy to, co ona w tym momencie widzi przed sobą. Ja akurat mam ją ustawioną na okno i zjeżdżając jeszcze niżej widzimy różnego rodzaju akcje, które zostały wychwycone przez kamerę. Wszystkie osoby, które kamera zauważyła oraz różnego rodzaju zdarzenia, czyli wykrycie ruchu człowieka albo wykrycie ruchu zwierzaka. Więc wszystko to możemy sobie przeglądać tutaj scrollując, jest to bardzo wygodne. Przechodząc do ustawień, 3 rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Zarządzanie moim domem, czyli tutaj możecie sobie nazwać swój dom, przypisać go do konkretnej lokalizacji, dać kamerę do jednego z pomieszczeń, a w zaawansowanych, kiedy sobie wejdziecie w Siri i Apple Home, widzicie różnego rodzaju komendy, które możecie wypowiadać do swojej kamery. Cofając się, przechodząc do ustawień alarmu i nagrywania, 2 rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Edytuj profile. Widzimy wszystkie twarze, które zostały zarejestrowane przez kamerę i to, jak długo kamera ma uznawać, że kogoś nie ma, przez jak długi czas go nie widzi. Czyli w naszym wypadku przez 4 godziny, jeżeli nikogo nie zobaczy, to znaczy, że tej osoby nie ma w domu. Niżej, przy wejściu do kamery domowej, widzimy ustawienia powiadomienia. Czyli kiedy nikogo nie ma w domu, w tym momencie kamera informuje nas o każdym zdarzeniu w formie wysyłania pusha na komórkę, a kiedy jesteśmy, tylko wtedy, kiedy zauważy kogoś, kto jest jej nieznany i kiedy są wyzwolone jakieś alarmy. Ostatnia rzecz to jest przechowywanie w chmurze, czyli to, co widzieliście wcześniej. Wszystkie filmy kamery są nagrywane na karcie SD, ale jeżeli wolicie sobie to przesunąć na jakiś swój własny serwer FTP albo do Dropboxa, w bardzo prosty sposób w tym miejscu możecie sobie dodać swoje konta i przerzucać tam wszystkie swoje filmy. Jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy z aplikacji, to tyle. Przejdźmy teraz do samego rozpoznawania twarzy. Kamera posiada bardzo dobre zdolności rozpoznawania twarzy. Wychwytuje wszystko to, co się przed nią dzieje i później z tych obrazów wycina twarze, które przesyła do nas do aplikacji z prośbą o ich rozpoznanie. Więc jeżeli widzicie tutaj te wszystkie wycięte twarze, one są dosyć szczegółowo wycięte, to jest moja twarz. Jeżeli dłużej sobie przytrzymamy na tym, to gdyby był pomarańczowy znak zapytania, wtedy kamera pytała się, kto to jest, a my moglibyśmy taką osobę dopiąć do odpowiedniego profilu. Te profile wcześniej Wam już pokazywałem. Przejdźmy sobie jeszcze raz, czyli ustawienia alarmu, edytuj profile. Weźmy sobie mój profil i to, co widzicie tutaj, a na samym dole to jest rozpoznawalność profilu. W moim przypadku dosyć niska, bo 1:5, czyli muszę się więcej pokazywać przed kamerą. Im więcej będę się pokazywał, im częściej ona będzie rozpoznawała moją twarz, tym lepszy profil buduję i na bazie tego w przyszłości już nie będzie musiała nigdy się odpytywać o to, czy to ja, to będzie już to wiedzieć i na tej podstawie będą działały wszystkie powiadomienia, o których opowiadałem Wam wcześniej.
Kamera naprawdę dobrze rozpoznaje te twarze. Z takich ciekawostek to ona ma również aplikację na Apple Watcha, więc jeżeli macie właśnie zegarek od Apple'a, to w tym momencie również twarz pokazuje się na zegarku, gdzie z pytaniem, czy daną osobę znamy. I powiem szczerze, że to jest naprawdę rozpoznawanie twarzy na bardzo wysokim poziomie. I przejdźmy teraz do HomeKit Secure Video. Tak jak wspominałem Wam na początku, kamera ma integrację z HomeKitem, ale Netatmo Welcome w ostatnim czasie zyskał jeszcze jedną bardzo fajną funkcję, czyli HomeKit Secure Video. HomeKit Secure Video to jest dodatkowa funkcja od Apple'a, dzięki której możemy przechowywać nagrania w naszej usłudze iCloud. Musimy mieć usługę minimum 200 giga, ale te nagrania nie liczą się do tego transferu, czyli w zależności od tego, czy będzie dużo tych nagrań, czy mało, nie wpływa to na to, ile macie przestrzeni w iCloud. Przy HomeKit Secure Video jest to 7 dni nagrywania. Przejdźmy sobie do aplikacji i zobaczmy, jak to wygląda. Więc tutaj mam moje ulubione kamery i aktualnie widzimy podgląd z kamery Netatmo Welcome. I to, co widzimy w tym momencie, to jak sobie wejdziemy w ustawienia, to tak, na dole widzicie timelapse, czyli możecie sobie przesuwać to, co kamera widziała dotychczas. A u góry przechodzimy w dni. Więc jeżeli sobie przejdziemy w dni i sobie na przykład przejedziemy gdzieś tutaj, to widzimy, że kamera w piątek 14 marca akurat patrzyła się dalej na okno i możemy sobie spokojnie poprzesuwać tutaj na dole to, co widziała tego danego dnia. Widzimy też różne ikonki, to akurat wychwyciło jakieś zwierzę, ale żadnego zwierza tam nie było, ale przeważnie mimo wszystko jest to dosyć dobrze rozpoznawane. W jaki sposób sobie włączyć taką funkcję? Musicie wejść w ustawienia i tutaj na dole, gdzie macie strumieniowanie i nagrywanie, w pierwszej chwili jest włączone tylko strumieniuj, więc nie będziecie widzieć tych wszystkich opcji. Wchodzimy sobie tutaj, gdy w domu i gdy poza domem i klikamy strumieniuj i pozwól na nagrywanie, co pozwoli Wam włączyć właśnie tą funkcję i możliwość timelapsu i możliwość rozpoznawania osób, zwierząt i kilka innych rzeczy. Tych kamer, które posiadają HomeKit Secure Video, jeszcze nie ma zbyt wiele na rynku. Netatmo Welcome jest jedną z pierwszych, ale podejrzewam, że wkrótce będzie ich coraz więcej. Jeżeli chodzi o tą kamerę, to wszystko w dzisiejszej recenzji. Mam nadzieję, że zwróciłem uwagę na główne rzeczy, więc podsumujmy ją sobie trochę. Plusy i minusy. Jeżeli chodzi o plusy, no to kamera naprawdę bardzo dobrze rozpoznaje wszystkie twarze. Możemy ją spiąć z HomeKitem, możemy ją spiąć z HomeKit Secure Video. Tak samo kamerę bez problemu możecie dodać do swojego Home Assistant. Kamera ma naprawdę dużo integracji. Też jak dla mnie jej plusem jest to, że mamy wybór. Możemy sobie nagrywać na tej karcie SD albo w chmurze. To już zależy od nas, gdzie wolimy trzymać nasze nagrania. Jeżeli chodzi o minusy, to tak, kamera nie ma żadnej baterii, więc tutaj musimy cały czas mieć ją podłączoną do gniazdka, przez co ilość miejsc, w których możecie ją umieścić, się zmniejsza. Również jest to, że kamery w żaden sposób sobie nie podwiesicie. Ona musi w ten sposób stać w danym miejscu, więc dosyć mocno ogranicza to, w jaki sposób może być wykorzystana. No i jej wygląd to jest kwestia gustu. Tak jak wspominałem, rzuca się w oczy. Niekoniecznie uważam, czy kamera powinna rzucać się w oczy, a ta to robi, ale tak naprawdę to są jedyne rzeczy, na które zwróciłem uwagę, z którymi miałem ewentualny problem. Poza tym jestem z niej bardzo zadowolony. Możecie też spojrzeć na naszą recenzję pisaną na smartme.pl, która już jest opublikowana. A ja mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Serdecznie zachęcam Was do komentowania, lajkowania i subskrypcji i zapraszam Was na nasze kolejne filmy.